Di ari na uli, di ari sasada, di ari na denggan on, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Di hamu parmusik nami, naeng pasahaton nami ma ulos tu amangboru nami saluhutna dison. Baen damang ma musik na hombar. Unang mintor hundul, sotu hita. Tarida di sian hasadaon ni rohamuna amangboru nami saluhutna. Asa dohonon songon hata ni situatua, balintang pagabe tumandangkon sipandaloan. Arimuna do gabe di hamu amangboru nami saluhutna angka marga Silalahi. Denggan do huida hami hamu marsipaolooloan. Alani i amangboru, dison nunga jongjong hami di na laho pasahathon ulos herbang tu hamu, ulos taripar tu hamu. Asa dohonon nami songon hata ni situatua, tio aek di sumur, ganjang aek di bondar. Tok. Sahat ma hita on leleng mangolu jala horas. Tongtong ma diramoti Tuhan. Musik. Dipasupasu Tuhan. Alani i pande nami, asa hupasahat hami ulos na ganjang on, ulos na herbang on. Baen damang ma gondang na hombar tusi.